Епле илемлӗ ку тӗнче! Ҫакӑн пек ятпа ҫулсерен пирӗн республикӑра ӳкерчӗксен конкурсне йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫалхипе вӑл 15-мӗш хут иртрӗ. Кӑҫал ӑна Чӑваш Ен паллӑ ӳнерҫи, Чӑваш патшалӑх гербӗпе ялавӗн авторӗ Элли Юрьев ҫуралнӑранпа 80 ҫул ҫитнине халалланӑ. Халӑхсем хушшинчи конкурс ҫӗнтерӳҫисене Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче чысларӗҫ. Конкурса хамӑр республикӑри ачасемпе танах юнашар регионсенчен тата Казахстан, Беларуҫ республикисенчен ҫамрӑк ӳнерҫӗсем 500 ытла ӗҫ тӑратнӑ. Чи кӗҫӗнни пиллӗкре, асли 17-ре. Малтанах конкурса Элли Юрьев ячӗллӗ тӑваттӑмӗш ӳнер шкулӗнче ирттернӗ. Чи лайӑххисене вара Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче тӑратнӑ. Ҫамрӑк ӳнерҫӗсем ҫут тӗнче илемне хӑйсен ӳкерчӗкӗсенче курӑмлӑн кӑтартса панӑ. Ытларах авторсем ҫутӑ сӑрӑсемпе усӑ курнӑ. Хӑйсен пурнӑҫӗнчи савӑнӑҫлӑ та илӗртӳллӗ самантсене тата ӗмӗчӗсене ҫутатнӑ вӗсем. Экспозицире пейзаж та, натюрморт та, портретсем те курма пулать. Ӗҫсене халӗ Шупашкар ҫыннисемпе унӑн хӑнисем те курма пултараҫҫӗ.